Iya tabi peninga selamat betemu baru oh selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi minta ampun ngelama tu nadai sempat becherita laban ke agi kiruh enda gawa sebelah tanah pulai nyuka malam mega hari nyuka belelak tau nya meh kebuah ke enda ulih merindang kita utai ke digaga nya. Enggai tembu-tembu ga diatu nyau bisi penanggul baru ga utai ke dikena ngereja utai din nyau rusak. Nyau ngetu baru, nyau nanggul ku baru. Lama ku enda becherita enti ba ketu ila. Tang ni peluang ke bisi enti enda lelak sigi enda ku ngenatai ke cherita ngagai kita. Aku nyau sinu meda ruai ke nyau kelalu petang. Lama amat enda betungkun ke lampu kumbai orang udah pindah kitai. Enda anang irau selesai semua pengawa aku ila baka ke udah meh aku datai becherita ngagai kita. Tang diatu nyau nunggal-nunggal becherita kebuah pia munyi ke utai ke dipadah aku tadi tang taja pia arap kita semampai duduk semampai jenuh. Au tau peda-peda ga ngagai aku udah lama kena ngingat ke iya. Nyadi au peninga ke pagi tu aku nguji merindang kita enggau cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 27. Nyadi arap ku enggau Juni Gani ninga aku ngenatai ke cherita ke diberi iya tu. Kira siti, kira udah datai ba pengujung peda aku. Nyadi tusun ke 26 nyin kemari peninga cherita tu deleka ka aku naka rumpang ke nanya anak Bunsu Bintang Buyu ke bini iya. Nyadi te enda betangguh sida serumah dia kenu ko cherita ninga. Orang laki tak bisi ka nanya anak bini anak Bunsu Bintang Buyu nya nyadi ke bini iya. Kebuah sida enggai betangguh laban bisi enda utai kenangi ke ba menua sida iya dia. Laban tuai rumah sida iya bangat jai enda utak, jai enda ati. Pamau rindu udah tau dipeda mata iya sigi diambi ke bini magang. Balat tuai rumah sida tu. Nya kebuah tuai rumah nya mayuh bini. Kenu ko nya. Nya nama deh setuju meh sida iya dia lemai nya lalu dega gaga ke sida aum berami ngintu pengawa sida iya ke ka. Nerang ke iko nyeka jadi melaki bini. Malam nya terus gaga tang ngintu pengerami iya gaga ke sida iya timpuh semilan hari puang. Pia deh ko hari ke sepuluh dia sida iya ka melah pinang pia deh ko janji sida dia. Nya. Tang malam nya baka utai ke udah dipesu ke meh nya. Lalu udah ditemu bala magang-magang. Nyo datai ba maya sida ke udah baru badu berandau utai pengawa udah betul mega diintu. Nadai utai bukai dikerandau ke agi sida iya nganti. Ari siti lalu randau ruai sida dia kenu ko cherita. Pama ga sida tu ke berandau ruai kelimpah ari berandau ke pengawa dua iko nya ka melah pinang macham utai ke dikerandau. Nyadi tawas ari enda meh sida tinduk laban nyu debai bintang buyu nya nyendia ke utai ke dikena. Milah melah pinang. Pia deh ko ari siti. Nyadi semua semua sida iya dia setuju magang enggau utai ke disebut Bintang Buyo nya. Nya. Nyadi Dante maya hari ke melah pinang kenu ko. Lantik sida iya maya ke melah pinang tang utai ke nyadi ba rumah sida iya dia. Tuai rumah sida iya ngerantai nyau dulu agi ka melah pinang. Da deh penyelai. Ya. Nyadi sekali tu ngeranta nya madah kediri ka jadi enggau anak betunggal iya empu. Kenu ko cherita. Enggai ke nya dami orang bukai iya lalu ngerumban ka ngambi anak betunggal iya nya empu. Ya. Nyo nama deh sida iya kenu ko cherita. Laban ke enda entu berani enda ngelaban jaku tuai rumah nya. Dulu meh tuai rumah nya melah pinang. Nyadi maya ke melah pinang nya peda tak kudek hari. Tak naka pemalat iya. Kenu ko nya kayu abis tumbang bukit abis tusur. Laban ari ke kudik nya lebuh maya tuai rumah ngerantau melah pinang enggau anak betunggal iya nya empu. Bajik anak betunggal iya nya. Iya takut ke nya dambi rumpang pelaba aku. Engka nya kebuah tumu melah pinang. Rumpang ukai nya baka iya. Udah ke nanya anak Bunsu Bintang Buyo nya sigi dasuh orang ambi ke bini. Nya aja iya. Tang iya tu ngembuan ati pengirau tuai rumah sida iya lalu melah pinang tumu agi. Nyadi nama deh meda utai ke ngemalat nya nyadi sida serumah kenu ko tak nadai temu tunga rumah pan nadai media nyau ambih rari kulu kili tak mai diri ngidup kediri ngerari ke utai ke nyadi laban nya ukai te semina. Ribut ke nya aja kudi pun kayu ambi tumbang bukit tusur ai besai. Nya nya kebuah sida tu tak ngelari kediri nadai begulai agi. Kenu ko. Nyadi maya sida ke lari iya ke begulai enggau Bintang Buyo lalu betuai ke Bintang Buyo iya ke lari nitih ke Bintang Banyak betuai ke Bintang Banyak. Nyadi pia mega sida ke lari ngagai kebung langit kenu ko cherita lari kin ke enda sebaka pengelari sida serumah tu. Nyadi nyau ke puas ari ke kudik angka ngerantal enggau anak betunggal ke jadi mali nya tadi enda rari ari nya agi dia. Tang utai ke nyadi ba rumah sida dia, rumah sida nyu bebali nyadi batu. Naka pemesai tak siti rumah panjai nya nyadi batu magang-magang kenu ko laban pengawa dua iku nya ke jadi mali tadi. Nyadi betul nal maya nya angka Bungai Nuing tu pedih ati iya lalu ngenatai ke empu ngagai rumah panjai sida ngeranta dia. Datai dia kenu ko dia Bungai Nuing lalu numpu ngerantal enggau anak betunggal ke jadi mali enti tadi. Dia meh seduai teterengkah enda temu penunga dini terengkah ba siti menua siti. Kenu ko cherita. Ha? Nya enda temu dini enu penunga meh dua iko. Nya ke jadi mali terengkah tumpu Bunga Nuing. Tang taja baka nya kenu ko cherita agi enda puas ati Bunga Nuing tu. Semua sida ke ari Panggau Libau pan bela enda puas ati magang. Laban nya ngudik menua. Dia Bungai Nuing kenu ko cherita lalu nitih ke seduai iya baru. Seagi agi seduai tu agi bisi begulai da peda iya, iya sigi enda puas ati. Nyadi nyu gila Bungai Nuing tu dipeda deh empa pemedih ati iya. Iya peka nurun baru ngagai batu ke tumpu en tadi laban agi berimbai ngerantal enggau anak betunggal nya tadi deh udah ke ditumpu. Nyadi datai maya ke ka nurun kin dia Rumpang lalu madah diri ka nitih ke iya laban ka nagang iya meh ari ke ngereja pengawa ke kelalu mangah baka nya. Kenu ko nya nyadi nitih merumpang udah nya. Tang taja perumpang nya nitih ka nagang iya Bungai Nuing sigi enda mudah bula ke jako enggai meda dua iko nya berimbai taja pa nya udah nyadi batu. Temansang Bungai Nuing ngagai batu dua iti ke nunga agi berimbai. Peda deh belah batu nya. Iya mudah batu nya belah dua siti tumpu pelanting enda temu kini ke penunga terengkah. Kenu ko. Nyadi siti. Dia siti da bukai da serara iya batu nya tadi. Batu nya udah nyadi batu agi Bungai Nuing tu pedih ati. Nyadi udah batu nya iya ke tinggal dia ke agi bisi kenu ko cherita agi enda puas ati ga Bungai Nuing tadi. Lalu bukut. Bungai nuyang batu tak belubang. Sei lubang batu nya. Kenu ko nya. Nyu dengung-dengung lubang batu nya dia. Nyadi da tinggal ke bungai nuyang batu nya dia. Pemulai bungai nuyang ari endur nya kenu ko cherita nyelai utai ke. Selalu didinga sida iya semak enggau batu nya. Tak munyi orang ke manjung-manjung, orang ke nyeruh-nyeruh. Tak munyi remaung ke negung. Kenu ko enda puas ati sida iya ninga utai ke munyi nya. Mayuh meh iya ke takut enggai bejalai kediri laban utai nya endang semampai bisi. Bemunyi dedinga sida. Tang nyau lama kelama dini nya ulih dikenangi ke utai nya ga endang sigi bisi dia. Bejalai meh sida iya. Tang maya sida ke bejalai sida endang selalu dikachau utai ke munyi nya. Endang amat munyi utai ke sangka sida iya, utai ke munyi nya endang sigi amat. Remaung diau ba lubang batu enta nya. Nya umbas tu remaung beserangan batu ke dibukut Bungai Nuing tadi. Kenu ko. Nyadi te enda entu nyamai nal. Orang ke semak menua endur batu nya tadi deh laban nya endang duan remaung balat enda dikachau remaung nya. Nyu sebana kadang-kadang mati meh sida dibunuh remaung ke nyaga batu nya. Nyau lama kelama nyu balat gi remaung nya nyu mangah gi nyu mayuh gi orang mati laban iya. Nyau kepuas kenu ko cherita. Ringat baru Bungai Nuing. Laban batu nya tadi iya ke kereja iya nya deh. Nyu endur maung beserangan. Dia Bungai Nuing lalu nurun baru ke baruh hari. Ngiga remaung iya ke nguan batu ke dibukut iya nya tadi. Nyo nyu nurun Bungai Nuing ke baruh hari. Datai ba batu nya, dinga iya remaung ke munyi endang sigi amat bisi dia. Nya legi den spare pia deh ko Bungai Nuing temansang meh ngagai lubang batu nya. Dipa iya remaung ke pansut ari lubang batu tadi. Nyadi pansut meremaung peda amat tak besai munyi aja amat tak penuh dunya. Maya remawa nya ke bunyi tang Bungai Nuyang dini bisi takut ku te nya. Seduai pan lalu belaban bepantap ba mua batu nya. Nyadi kenu ku cherita seduai ke bepantap dia naka pemendar bepantap. Sehari-hari, sepagi-pagi, selemai-lemai bela enda talah ke pangan diri seduai nya tadi. Kenu ko nya. Nyadi nyu kepuas seduai bepantap utai dia nyambih tawas pun kayu nadai agi dipeda kenu ko laban seduai ke bepantap dia. Lama seduai tu bepantap ambih hari siti tampung hari siti enda tinduk. Kenu ko pama ga remaung bangat tangai telih depantap Bungai Nuing tadi. Nyau hari ketujuh seduai ke bepantap pama utai nyau tujuh hari, tujuh malam dua iku tu ke bepantap tak enda telaban ke pangan diri. Dia meh Bungai Nuing lalu berunding iya. Enda gia minta tulung bala ke ari Panggau Libau. Jarang enda minta tulung orang. Bungai Nuing tu. Uji tekangau sida Keling din. Sida Sempurai. Tai iya tu enda. Laban iya kediri aja. Kenu ko, iya perlu berunding, Hah, anti baka tu. Amat pamar maung tu. Liat amat. Kebal amat. Nadai utai ngelaban aku ngelama tu. Kala nyamai. Pia deh ko Bungai Nuing. Berapa pala udah dengah duko aku tu. Bayak ke antu, bayak ke jelu, bayak ke mensia. Ambih magang tang remaung tu bangat tena lah pantap. Pia deh ko Bungai Nuing tadi. Dia meh. Bungai Nuing tu lalu depan tap remaung iya lalu tepelanting iya hari nyu malam nya. Kenu ko pelanting meh Bungai Nuing tadi iya lalu ngelalai kediri ba bandir tekam endur iya terengkah tadi. Nyadi kenu ko cherita remaung lalu kalat-kalat. Berati tauka ngiga dini eno bungai nuing nya terengkah tadi. Nya giga enda temu giga kia enda temu jauh pelanting. Enda kala bungai nuing tak ngelalai kediri. Tu tak belalai bungai nuing maya ke bepantap ngelaban remaung nya. Nyo nyu kepuas meh remaung nya. Ngiga Bunga Nuing tak lalu enda temu. Ha. Dan ti iya sampai ke tawas laban seduai nya ke malam Bunga Nuing ke pelanting tadi. Iya mari tawas iya berati ke Bunga Nuing nya baru. Tang meh lalu nadai temu. Ooh. Mati meh Bunga Nuing ke ngelaban aku tu. Pia deko Remaung nya. Uhh. Sepe asai iya. Nadai ga nya bangat kering, bangat tan belaban enggau aku. Pia deh ko Remaung nya bejaku dalam ati iya. Nyadi meda baka nya laban Bungai Nuing ke dikumbai mati, Remaung lalu tama baru ngagai lubang batu ke endur iya diau tadi. Nya nama deh iya meh tama kin kenu ko cherita Bungai Nuing perlu ngangkat kediri. Ari pun kayu tekam endur belalai tadi, dia meh ngambi batu ke besai sigi tedeka tuang Bungai Nuing aru deh tejal ke ngagai lubang batu tadi. Kenu ko nya aru tegulu ke enggau batu bukai ngagai lubang batu kia. Nama deh alit meh lubang batu nya laban Bungai Nuing tadi. Nyadi udah lubang batu nya ke ditutup Bunga Nuing, kira iya nadai meremaung nya enda ulih pansut, dia Bunga Nuing lalu pulai ke Panggau baru. Nyadi kenu ku cherita maya Bungai Nuing nya ke pulai ke Panggau baru, Rumpang Laban ke ketegal ke rari ke ribut kude tadi meh nya. Ketegal dua iko ke jadi mali nya. Nyau rari enggau sida ke panggau kin. Nyadi sekali tu laban ninga rita remaung nya udah nadai agi rumpang lalu nurun mulai nuju ngagai. Tisi langit kin baru. Kenu ko cherita nya. Lama Andi dua iko tu ke ka jadi melah pinang suba tang ketegal bisi penanggul ke baka nya ditangguh ka. Nyadi sekali tu Rumpang lalu ngiga anak Bintang Buyu nya baru. Nyadi datai iya ba anak Bintang Buyu din kenu ku cherita iya pelalu nagih utai ke udah disemaya ke iya suba. Laban utai nya udah lama nyadi sekali tu iya nagih nya baru sida iya pan lalu nadai mayuh jako lalu ka terus ngintu ngerami dua iko nya ke jadi melaki bini nadai ditangguh agi. Suba ketegal ngerantal nya ti enda pia dulu seduai iya. Tang alah laban ngerantal pama ngerantai-ngerantai kenu ko cherita nyadi sekali tu derami orang meh seduai iya. Mayuh meh orang ke dikangau sida datai Lebuh maya ke ngintu pengerami seduai iya jadi melaki bini, nyadi dasuh re begari meh seduai iya ngena ngepan naka meh kitai ke nemu ngepan orang kelia. Endang chukup manah lebih agi tu ukai mensia ke baruh hari rembia nya tadi deh. Endang sigi anak Bunsu Bintang Buyu. Kenu ko cherita tak amat tak ditelan liul meda iya. Ha. Nyadi udah seduai nya tembu begari. Dia mah orang lalu ngasuh seduai iya pansut ke ruai. Nama deh seduai lalu sertai dua pansut ke ruai maya nya. Sida ke serumah laban enda kala meda rembia nya ke begari ngena ngepan baka nya ngelama tu. Nya meh mata sida tak nadai ke bukai lebuh maya meda rembia nya. Kenu ko endang sigi kiak magang-magang mata orang ke laki, mata orang ke bujang. Chukup manah. Nyadi pia mega lebuh maya rumpang ke pansut tadi maya iya ke bejalai niti ruai sepi ruai sida tak asai ke kayak beganyang laban rumpang nyu ngering diri maya nya udah ga gamal sigat iya ga chukup kering nyu asai ka runtuh. Ruai sida iya maya seduai ke bejalai kenu ko cherita laban pejalai rumpang tai sigi temu ukai laban rebia ruai ke baka nya. Apu pia deh ko sida iya amat pama orang laki tu patut nya tau jadi enggau endo rebia tegal sereta kering. Gama ga chukup siga. Angka tak nadai kitai menua tu ngering laki endo rebia tu pia deh ku sida eh. Ba rumah nya lebuh ke ngasai ke ruai endur seduai ke bejalai nyu begajang tadi deh. Kenu ko nyadi sida tu berami. Ngerami dua iko nya ke jadi melaki bini endang mayuh macham main ke dibantai macham uti kenu ko cherita laban lama tujuh hari tujuh malam ngintu pengerami dua iko tu ke jadi melaki bini. Nyadi tak enda mukai mukai udah sida ke badu berami nya tadi dia Rumpang lalu bisi mimpi. Betemu enggau Keling seduai Punga. Nyadi dalam mimpi Rumpang maya ke betemu enggau Keling seduai Punga. Keling lalu bejaku enggau Rumpang, Rumpang, diatu dek udah tetemu ke indu ke benama Rebia. Iya ke patut dame dek ke bini nyadi ke bini dek. Ingat Rumpang, dek enda tau enda ngerumban mulai kediri ngagai menua kita. Laban dek disangka kita serumah nya udah mati. Diatu benung diau aja kita serumah nya nadai pengawa laban bebasa ke ulit dek. Nyadi. Enda lama da agi sida ka ngetas ulit dik ga disangka sida iya mati. Ngetas ulit dik nyadi anang nangguh ke pejalai diri agi bai pulai bini dik pia deh ko Keling bejako enggau Rumpang dalam mimpi. Nyadi dani deh Rumpang mimpi dik tu batu bintang. Iya ke diberi entua de nya unsut ke ba tubuh seduai melaki bini ngambi ke seduai laju bejalai pia deh ko Keling. Nyadi siti tu enda tau enda dikingat ke dek Rumpang. Nyadi pagi pegila sebedau seduai mulai kediri nuju menua kita seduai ngagai langkau umai sida bukan dulu. Datai seduai din enti seduai bisi meda bidah. Nyadi bidah nya meh kena seduai mulai kediri ke baruh hari. Jampat seduai datai din. Pia deh ko Keling bejako enggau Rumpang dalam mimpi. Nama deh tet dani merumpang tingat ke nya tak mimpi. Nya baru iya ngasai kediri amat lama amat udah ninggal ke menua sida iya suba deh. Lebih agi nyau bisi utai ke nyadi utai ke enda manah utai ke ngachau ba endur ke ka melah pinang dulu suba. Nya utai tu nyau tangguh. Tang kebuah rumpang enda lalu pulai iya sigi ingat ke janji iya sagi agi. Empai tetemu ke indu nama rebia ke dipadah ke sida Keling ngagai iya, iya sigi enda mulai kediri. Udah temu iya suba nganti ke Melah Pinang tang ai nyadi taban ke pama empai dintu. Au nya kebuah utai ke nanggul suba ngumba enda ga tuai rumah ngerantau suba. Nyadi dani pagi kenu ko cherita ukai te dani pagi Rumpang endang sigi udah dani lalu enda tinduk. Iya. Lalu madah ngagai bini iya, lalu madah ngagai Raja Bunsu Bintang Buyo, madah rempu ka pulai. Nyadi kenu ko sebedau Rumpang enggau bini iya nya pulai ngagai menua kitai ke baruh hari kitu dia meh Bunsu Raja Bunsu Bintang Buyo lalu ngambi duku ilang siti, sumpit siti iya ke diberi iya ngagai Rumpang. Nyadi duku ilang ke diberi iya nya tadi tak bejuluk Ilang Linggang Menua. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita ditu, duku ilang nya nadai utai enda ulih, nadai utai enda alah. Enti delaban enggau duku ilang iya ke diberi Bunsu Bintang Buyu nya. Nyo udah semua utai nya diibun Rumpang. Diberi ngagai Rumpang udah madah ngagai entua iya seduai iya pan lalu mupuk mulai kediri. Tang utai ke dituju seduai iya pulai maya tu tak langkau umai sida. Datai ba langkau umai malik Rumpang ngagai langkau umai semua utai ke disebut Keling tadi tak amat. Bisi magang-magang dia. Teperening iya siti tikai bidai bidai tu tikai bidai. Tak mesai pintu. Kenu ko pemesai ukai mesai pintu tisi pintu tikai nya besai eh. Ambi rum ambi rumpang. Bidai nya tadi dia iya lalu ngasuh rebia enggau batu bintang nya dulu. Udah nya Rumpang lalu mai rebia duduk ba bidai nya. Tak asai ke baru duduk seduai ba bidai nya tadi peda udah datai ba pendai sida Rumpang empu ba Bukit Mentajam. Kenu ko amat pama pengelaju seduai ngena tikai bidai yen tadi. Kenu ko. Nyadi datai seduai ba menua sida ai Bukit Mentajam, seduai datai ba pendai lalu mandi dulu. Nya udah seduai ke mandi dependai kenu ko cherita tumu seduai tu datai. Bedau niki mata panas. Seduai iya pan lalu malik ngagai rumah sida iya. Nyadi enti. Nadai datai sigi sehari nya meh. Orang ka ngetas ulit rumpang laban ke dikumbai mati. Nyadi sida serumah laban endang sigi hari ka ngetas ulit endang tumu magang dani udah duduk deruai nganti orang ke madah ke ngetas ulit aja. Nyadi maya nya rumpang enggau bini lalu niki ke rumah niki tangga temalik sida iya ngagai pala tangga. Dia meh sida serumah lalu tekenyit. Puas ngusuk mata. Ngumbai nya ke mimpi deh. Laban nyu asai ke mimpi nama nya rumpang ukai tak baka iya ke niki pia ku sida iya. Nyu betempap kuyu diri empu meh sida iya meda nya. Laban utai ke temu sida iya rumpang tu udah mati. Tang sekali sida iya meda rumpang niki. Nyu ke puas begetil ke tubuh diri isi diri peda amat. Ukai mimpi rumpang meh tu. Pia deh ko sida iya dia meh. Sida ke meda rumpang nya tadi enda tepansut ke jaku enda tetanya ke rumpang pemayuh sida iya. Tang ini manang sida serumah nya kenu ko nya orang ke tuai agi. Iya ke nyapa rumpang. Apo dik tu tadi uchu rumpang. Sangka kami mati meh ditu nyu udah dulit. Pia deh ko ini manang gayu meh ditu uchu. Nyu bisi datai baru kumbai mati nyu idup baru tu. Sehari tu meka ngetau ulit deh. Pia deh ko sida iya. Ku ini Manang nya tadi. Nya nama ne ninga ini Manang nya ke nanya ke nya nentu ke nya amat iya tau ke ukai. Rumpang perlu nyaut. Eeh ini nama utai ditanya ke dek agi. Aku meh tu ini sapa agi deh. Pia deh ko Rumpang. Au ninga Rumpang nya tak nyaut. Madah diri aku meh tu. Dia ini manang tak lalu manyung. Madah kediri gaga ati. Apo chok bayak mede tu idup baru. Pia deh ko ini manang nya tadi. Nyadi ninga orang tak begau deruai kenu ko cherita. Dia meh. Tedung enggau Lika lalu pansut keruai. Malik seduai keruai peda tak amat bisi rumpang datai ngemai bini. Nya nyadi Lika laban ke kelalu gaga. Kenu ko cherita enggau sabak-sabak iya merap menantu iya. Anak iya ga datai ngemai menantu. Ha? Gaga amat iya. Kenu ko ukai ukai nyabak tusah enta deh. Nyabak gaga meda rumpang udah datai ngemai menantu. Nyo nyu begaum orang sida serumah kenu ko ninga orang ke besebut ke rumpang datai ngemai bini. Dia mah Sida Sawing lalu pansut ga ari bilik lalu tama ngagai bilik sida Lika. Datai din sida meda amat bisi merumpang datai ngemai bini. Kenu ko gaga amat sida serumah nya. Kini medi ngelama tu angat dum nyu kelalu lama ningal kami bangat jauh. Menua ke tuju de nya ngiga bini pia ku sida iya nyadi rumpang bedau nyaut sida iya jam udah nyaut kitai. Ninga au cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 27 tinggal ka aku ditu nyadi arap ke bisi agi peluang endur aku becherita sehari tu ngambi ulih merindang kita baru ngena cherita ke bukai. Nyadi taja pia aku arap kita meruan duduk lalu sabar menganti maya aku ke ngenatai kediri becherita merindang kita laban kebuah ke pia nganti utai munyi ku aku tadi udah tembu magang-magang dadu ke aku au nya baru aku ulih ngenatai ke cherita baka ke. Ngelama tu au. Nyadi nya aja meri besai terima kasih. Arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.